Terakhir, baginda sendiri menceritakan di masa remajanya, katanya, "Ma hamamtu bi syai'in mimma kanu fil jahiliyati ya'malunahu khairan marratain." Saya ini tidak pernah terlintas dalam hati keinginan untuk melakukan apa-apa yang dilakukan oleh remaja-remaja di zaman jahiliyah kecuali 2 kali. Kullu dzalika yahulullahu baini wa bainahu. Pada 2 kali keinginan itu Allah halang aku untuk melakukannya. Apakah dimaksudkan keinginan Nabi seperti keinginan remaja jahiliyah pada satu ketika dahulu? Katanya, qultu lailatan lil ghulam. Nabi ini berkata kepada temannya yang mengembala kambing juga. Katanya, boleh kamu jaga kambing aku? Aku nak pergi hadir pesta. Ada nyanyian-nyanyian apa semualah. Siapa kata? Baginda Rasulullah. Di masa remajanya. Katanya, aku nak pergi hadir pesta. Boleh kau jaga aku punya kambing-kambing ini. Kata temannya itu, okey aku jaga. Maka Nabi pergi. Di perjalanan Nabi mendengar azfan. Azfan ini macam lagu atau nyanyian dengan menggunakan alat-alat musik pada waktu itulah. Kemudian Nabi tanya, "Ma hadha? Apa ini?" "Ursun." Ini ada perkawinan atau pesta. Fajalastu asma'. Maka saya duduk untuk mendengar. Fadaraballahu ala udhuni. Allah menutup telinga saya. Fanimtu. Aku tidur. Fama ayqadhani illa harrus syams. Saya tak bangun daripada tidur saya tu kecuali panasnya matahari. Yani malam tengok tu tak bangun kecuali matahari sudah terbit. Terasa panas baru bangun. Bermakna apa? Sepanjang malam tak tahu apa berlaku pada acara pesta itu. Fa'udtu ila sahbi. Aku kembali kepada temanku. Kemudian ditanya, apa jadi semalam? Kata Nabi, semalam aku tertidur tak nampak. Tapi malam ini aku nak pergi sekali lagi. Pergi balik, benda yang sama berlaku. Kata Nabi, dah 2 kali berlaku, maka aku tahu kalau aku tidak dibenarkan untuk hadir acara seperti ini, maka tak ada lagi pada Nabi keinginan untuk menghadiri acara pesta tersebut. Kisah ini memberikan kepada kita penjelasan bahawa adanya penjagaan daripada Allah kepada baginda Rasulullah walaupun pada ketika itu tidak ada syariat. Belum ada Nabi, belum ada sesiapa pun juga. Apa yang berlaku pada zaman itu tak dapat nak dikatakan halal haram sebab hukum tak ada, Nabi tak ada, syariat tak ada. Minum khamar pada waktu itu macam minum air, tak ada rumah melainkan di dalamnya ada bertong-tong itu khamar. Sudah menjadi satu budaya bagi mereka minum arak. Tapi hukum tak ada, syariat tak ada. Jadi acara pesta mungkar apa semua, tempat-tempat pelacuran itu di mana-mana ada pada ketika itu. Nabi ketika ingin hadir di situ ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ismah, penjagaan, pemeliharaan daripada Allah kepada baginda Rasulullah agar supaya tiada sesiapa yang mendapati aib pada Nabi, hatta aib itu dilakukan sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, sehingga tidak didapati cacat pada Nabi hatta sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, tak jumpa. Jangankan setelah menjadi Nabi, sebelum menjadi Nabi pun tak ada cacat. Andailah kalau Nabi tengok pada waktu itu seronok kepada waktu itu, contohnya lah, nanti orang akan kata, dulu kau tengok macam mana kau hari ini kau larang, dulu kau tengok. Ya kan, macam kita sekarang kan, kalau ada dulu orang buat kemudian dibutuhkan, dulu kau buat, macam tu. Pada Nabi tidak ada, dijaga oleh Allah. Sebelum menjadi Nabi dijaga, sehingga tak ada sedikit pun cacat pada perbuatan baginda Rasulullah hatta sebelum diangkat menjadi Nabi. Itulah hikmah kenapa Nabi ditidurkan.
oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, untuk memberitahukan Nabi ketika diangkat, sebelum diangkat menjadi Nabi, pada masa remajanya, ada kepada Nabi sifat-sifat yang ada pada manusia biasa. Kecenderungan untuk berhibur, kecenderungan untuk seronok, itu hal yang wajar kepada manusia dan itu fitrah. Yang dilarang itu bukan berhibur. Nak berhibur silahkan. Masa ada perkahwinan di Madinah, kata Nabi, mana itu grup yang baca bait-bait syair, grup qasidah, kod yang pukul kompang gitu. Ya kan? Kata Nabi, kalau ada pernikahan, pukul kompang pada pernikahan itu. Bukankah itu alat muzik? Alat muzik. Bukankah untuk berhibur? Itu berhibur. Adakah Islam menghalang untuk orang berhibur? Tidak. Alat muzik yang dibenarkan dalam Islam pun ada, macam kompang, membaca syair, menyanyi silahkan saja, asal tidak merepek saja nyanyiannya. Islam menghargai kesenian, tidak tidak jumud sebagaimana dituhmah oleh sebagian orang. Tidak, silahkan berhibur. Tidak mengapa berhibur pada batasan yang dibenarkan oleh syariat. Nabi pun juga tengok kepada orang-orang itu ketika Nabi hijrah sampai ke Madinah, ada budak-budak menyanyi di hadapan Nabi. Nabi tengok. Masa hari raya Idul Fitri, ada orang-orang Habasyah menari berzafin. Nabi tengok. Adakah bermakna Nabi tak suka dengan berhibur? Menunjukkan hukum di dalam hiburan itu dibenarkan dengan perbuatan Nabi sendiri pada batasan-batasan itu dibenarkan dengan Nabi menunjukkan batasan hiburan yang mana betul, yang mana tak betul. Kalau konser campur aduk macam sekarang ini, itu bukan hiburan, itu sudah mungkar itu. Ada pertandingan. Apa pertandingan waktu itu? Ada pertandingan memanah. Nabi hadir, Nabi sokong. Aku sokong ini katanya. Yang sebelah sana tak mau ikut juga. Tak mau ikut dalam pertandingan tu. Kenapa kamu tak mau ikut? Ya Rasulullah, engkau sokong orang tu macam mana kami nak lawan orang yang kau sokong? Kata Nabi, okeylah aku sokong kamu semua, dia kata. So dalam hal ini, dalam pertandingan sukan ada dalam Islam, Nabi hadir juga di situ. Kehadiran Nabi itu hukum untuk diperhati dan dijadikan raca bagaimana kita kalau nak buat pertandingan dalam sukan, macam mana kita boleh untuk berhibur. Nabi tengok zafin, Nabi tengok pertandingan sukan, ya kan? Nabi tengok orang-orang sedang budak-budak sedang mendendangkan lagu-lagu bait-bait syair disaksikan oleh Nabi SAW. Faham tu? Sekarang kita kalau baca qasidah apa semua, macam mana dia baca qasidah? Bid'ah. Nabi tengok. Kecuali kalau bertentangan dengan syarak. Idzan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sifat kemanusiaannya di masa remaja ada kecenderungan, dan itu dari sifat yang fitrah. Kalau orang ini tak ada kecenderungan, orangnya straight saja, kemudian kaku saja, jadi tak ada kalau tak ada kecenderungan untuk nak membuat diri itu gembira, ada something wrong pada orang itu. Ya kan? Kalau tidak bikin diri gembira, bikin diri susah selalu. Namun kecenderungan itu yang biasanya adalah menjadi hal perkara biasa pada anak-anak remaja, hendaklah dipantau oleh syarak. Dijadikan panduan yang mengawal itu adalah syariat. Sementara ketika Nabi ingin tengok, karena apa yang akan dilihat oleh Nabi itu adalah hal-hal yang bertentangan dengan syariat, maka Allah hantarkan tidur sehingga Nabi tidak tengok. Tapi kecenderungan untuk tengok itu ada kepada setiap manusia, dan ini menunjukkan kemanusiaannya Nabi Muhammad SAW, sehingga tidak dilihat kalau Nabi ini macam malaikat, tidak ada sama sekali kecenderungan dalam hati ini adalah fitrah yang Allah letak untuk kita kawal, bukan untuk dibiarkan melakukan apa saja. Hati ini cenderung
ada syahwat, ya, ada jalurnya pernikahan, bukan dibiarkan untuk berbuat apa saja. Macam zaman kita sekarang nak kawin laki dengan laki, perempuan dengan perempuan. Apa katanya? Aku syahwat. Kalau dibiarkan, kalau ada orang punya syahwat kepada kambing, nak kawin dengan kambing ke? Tentunya ada syariat, ada batasan. Di sini tak dibiarkan tanpa ada batasan-batasan syarak. Kecenderungan untuk berhibur itu fitrah, silakan saja, tapi ada batasannya. Nabi pun suka berhibur juga, sebagaimana saya katakan. Dan dalam hal ini ada tajawub, ada respon dalam syariah kepada apa yang ada pada manusia, kecenderungan untuk berhibur dalam syahwat dan seumpamanya. Syariat mengatur bagaimana cara kita melaksanakan yang kita inginkan, baik dalam pernikahan atau dalam syahwat ataupun dalam hiburan dan seumpamanya. Wallahu ta'ala a'lam bissawab.